Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene ndikusiyana nawo pano ndi olemekezeka akajomba akuchokera ku Cholo Khonjeni constituency akufotokoza pano akuti padakali pano amalawi akukhuta kusiyana ndi mmene zinalili mbuyo moja. Akuti akukhuta chifukwa chokuti akuti zakudya kapena titi chimanga padakali pano ndicho sika mtengo, ndipo akutsimikiza kuti chimanga chikhachi kusikabe mtengo. Nzanga Robert Simon wamvatu mmene afotokozera adindo osiyanasiyana ma MP osiyanasiyana kuno akuti padakali pano amalawi akukhuta. Akukhuta Malawi izo ndizoona zanga ndikhulupirira ndi chaka chatha tisakambe zambiri. Chaka chatha January anthu tumbala chimanga magulu 120,000, lero lino chimanga anthu akula 40,000. Anthu akaleke kukhuta pali zinthu zina zimachita kuoneka zokha ndi maso kunena kuti chifatika nena kuti Malawi ndi okhutayo akuyeneka munthu adzikhuta. Ndi ndikhulupirira tsogolo Profesa Mutharika ndikuganizira anthu kuti azikhala ndi chakudya chokwanira. Mwina Sona imene akufuna kupereka kuno lero a president amalawi ayembekezere kuti akhoza kupindulira mmotani makapotengeranso akuti Sona imene kumaso zokambirana zimene asegule kuna president za budget ndi budget imene muyambe kutuluka ma 5 billion kwa chacha. Mwina ma constituency mwina Malawi eni yake background ayembekezere kupindula motani ndi Sona imene. Anzanga chimene ngakuze ndichonena kuti Sona imene iyapindula kwambiri amalawi ochuluka kwambiri ti makamaka kwambiri achinyamata. Ine pano ndingopereka mpata kuti pabwerepo anthu ena ake ndikuchita kubwera sanza ndikujoyina sanga. All right. Padakali pano mundilole ndicheze ndi olemekezeka Lipipa Noel Lipipa kuchokera ku Blantyre. Ndikulandireni olemekezeka mozichepesa kwambiri. Zikomo kwambiri. Sabato zane singakwanisa kumasola iya. Ku Blantyre. Ku Blantyre. Sona ayimekezere motani constituency pamene president akhala kuzasigulira Sona ku. Azapeka Sona ku. Chachikulu kwambiri nena kuti tikhale tcheru kwambiri makamaka kumbali ya chinyamata. Kumbali kwina kwakonza kale mudzi wa azimayi takonza kale mbali ya 5 billion CDF ija nkulukuta moyo wakonzanso tingongoleta achinyamata koma kunena kuti Sona iyi akufunisisa kwambiri achinyamata. Nde maso athu ku Blantyre Chiromoni kabula na Ncholi kose tikuyang'ana kuti kodi nkulukuta moyo akufuna kuti konzeramo zotani, afuna atiuze zotani. Koma mudati muone mmene zinthu zayamba kuchitikira kale koyamba mu mbiri ya dziko lino kuti chimanga chinafika ku 100,000 kwa chathumba, pano pa chili pa 40,000. Chinafika pa 30 koma I think alimi anakadandaula ndakuti azagula pa 42,000. Chimene chili chinthu chofunikira kwambiri number 1. Number 2, mafuta akuti koyamba since 2020 kukhala ndi mafuta dziko okwana masiku 15. Ndiye tifuna timve kuti kodi nkulukuta moyo Profesa Mutharika mmene mwatibwesera mu zinthu zotani. Zimavuta bwanji mulamuliro wapita uja kuti sitimakhala ndi mafuta mwina opanga cover for 15 days koma mutiuza apa kuti zomwe zikuchitika padakali pano zimavuta pati. Chimafunika kwambiri tikati kuyendetsa dziko. ABM akhala kunena nthawi yatali kuti kuyendetsa dziko si chinthu chamasewera. Chimafunika munthu ukhale ndi experience, ukhale munthu odeka. Komanso ananena ndithu kunena kuti kuyendetsa dziko si kwa anthu mbidwa, nkofunika anthu eni akamuna odziwa kayendesedwe ka dziko kudziwa kuti tikati kuyendetsa dziko timafuna economy ikhale pati, timafuna makamaka kukwera kwa katundu kukwere bwanji, anthu a business ngongole akamatenga chiongola dzanja chikhale chochuluka bwanji, ndi kuyendetsa dziko kuti chakudya chilipotani. Amalawi makamaka level ya umphawi wawo ndi otani, kodi ndalama imene akusowekera anthu amene akupeza ntchito ndi angati. Ngati boma likupanga zipangizo ziganizo za mtundu wanji zotukula anthu ama business, ncholinga choti anthu ama business alembe anthu ena ambiri ntchito kuti anthu osowa ntchito akhale ochepa. Kodi achinyamata tiaganizire motani kuti apange ma business oyenereka, ma business opindula kuti adyese makomo mwawo komanso asamale makolo awo. Nde akaziphatikiza zonsezi zimafunika kukhale munthu oti ndiwophunzira bwino, uli ndi experience yabwino komanso ndi odeka. That's why Amalawi pa 16 September ananena kuti no tibwererenso kwa proven leadership Profesa Mutharika. Nde lero maso athu ali kunjira kuti kodi makamaka uku kwatiuza kuti tiyang'ane kwambiri ya achinyamata. Ine maso anga ali kumeneko ngati achinyamata ndi anthu anga ku Chiromoni, anthu anga ku Kabula, anthu anga ku Nancholi, kwa Manase, ku Kampala, kose ku Sewage kumusi kuti kodi anyamata ayembekezere zotani zimene maso athu ali kunjira. Ku Kampala ku Sewage ndimakwena kuli kusema chulako 5 billion imene ikubwera budget yoyambirirayo ayembekezezo kuti iyapindulira motani. 5 billion timafuna kuti ulendo woyamba tikonze misewu ku Chiromoni kuli misewu yoyipa yambiri, kuyambira msewu umene kuchoka pa Chiromoni pa Nsika kupita ku Chiromoni ku Chipatala, komanso mili misewu ku Zambia pali bridge yake yochoka pa CCAP imene ikalowa msewu wa ku Zambia inadukiratu, nzofuna kuti tikonze kaye zoyamba zimenezo. Kwa Manase kuli msewu kuchoka pa filling station
kulowa kuna Ncholi ukatembenuka tifuna mpana mejo ukazungulire ukatulukire kumanyowe uzibwera mtauni. So 5 billion yambirira tifuna tipange kaye zitukuko zogwirika. Tindi kliniki imene yamba kugwira ntchito tithokoze kwambiri nduna za umoyo komanso DHO ku Blantyre Dr. Kawalazira kuti akutipanga support kwambiri kunena kuti chipatala chimeji chikhale ndee tifuna tionjezerepo maternity wing komanso tikepo nyumba ziwiri za madokotala kuti azikhala pompo. Ndeti ndi zambiri zimene tifuna kupanga. Tindi msewu wa village house tiyamikire apa kunena kuti tikukonza system ya sewage ndi msewu wa village house Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.